Festival Hatun Pawai se complace en presentar a tu orquesta Super Sonido de Huancayo, los originales del doctor Bernardino Serva Camayo. La música es nuestra herramienta para difundir nuestra cultura del centro del Perú. Así se baila, así se goza, así se baila, así se goza. Vamos Fernando Romaní Contreras y su linda esposa. Su ingreso, la familia santiaguera Torpoco Espinosa, desde el corazón del Valle Azul, Quilluay, Huancayo. ¿Y cómo lo bailamos? ¿Con quién tocamos? Con tu orquesta Super Sonido de Huancayo, los originales. ¡Claro! Esa vueltecita, Ruth Ricaldi, como tú lo sabes hacer. Y para el engreído de mi vida, Franco Serva Ricaldi, para ti mi amor. Hatun Pawai.